praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Oh, you came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Oh, you came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, you came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. So Batinavi Yele Tule Netayao. Good morning, church. Oh, good morning, church. Hallelujah. Welcome. Greetings to you all in the name of our Lord Jesus Christ for our sunrise service. God is good and all the time. Amen. I want to share something with you that really blessed my heart this week as we prepare for Easter, the real meaning of Easter. And it comes from the book of Isaiah, chapter 53, verse 5, which is Isaiah where he prophesies about this particular moment, this particular time. And it says, he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. But his punishment was for our peace and for our freedom. By his blood, we are healed. Hallelujah. So as we come this morning or this service is to commemorate, to remember what God has sacrificed, he has given for us so we can live and be here. Hallelujah. And we thank you, Lord. And I thank you, Lord. And I thank you,
all that has carried me through. Jesus, I thank you. And I thank you, Lord. And I thank you, Lord. Thank you for loving and setting me free. Thank you for giving your life just for me. How I thank you, Jesus. I thank you, gratefully thank you. Silly, silly, oh, prophet. Awa whapea lava o na lofa maile atua i le lalulangi. For God so loved all the world that he gave his one and only son. He loved all of us, amen. There is no greater love than the love of Jesus. There is no greater love than the sacrifice Jesus laid for us, amen. Hallelujah. As we sing this song, prepare your hearts. Hallelujah. Silly,
alofa tu no Yesu Keriso. Amen. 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 Ai tato te le'i a mata tato a vi inga le nei tai au. O te fia wha maalosi me le tusi a Filipi mata upo e lua. Na e whai le wha maalosi a le apostolo a Paulo. I le loto ngatasi po le loto mawalalo. A o le whai upo e lima nga i le whai upo e svulu ma le tasi. Wha manuia le atua le o loto. Because e loe Paulo le connection o le sātauro i le loto tapuai. That connection between the cross of Christ and the heart of worship. O le loto e whai taulanga i le atua. Na e whai le tala a Paulo e wha maalosi wha mai ia tātou beo Yesu Keriso ia tātou le mawhau lea o le loto mawalalo o le loto ngatasi. And then Paul talks about ole awala mawalalo na sawa Yesu. He came in the most humble way. And not only that, na whanau mai le whalepovi, toi maliu I lunga le sātauro. And then it says, elei winga whaatasi Yesu maleatua, even though he is God. O Yesu o le atua, efe mai na sau. E winga o ia whaatasi male polonga. Na saule awala petosilio na mawalano, petosilio na matanga, for one purpose. Ia ola I tātou, ia tātou mawale saolotonga, ia tātou mawale manumalo. As I read this verse, fai taule le fai upulea. God really reminded me, Miriama, this morning, au e mafau le maliu, ma le toetu, as you think about my crucifixion, Jesus' crucifixion, you need to know who you worship now. You need to know that as I come this morning, au saule nei tai au, ma o mafau le maliu a Yesu fape la sa fa ama losi le maliu a Yesu. What Jesus did on the cross. Ai mai le fai upu lea. And it says, verse 5, a matale tala Paulo. E yate o tau fo I lea lava manatu, sa ya keriso Yesu. O ia sa winga whaatasi ma lea tua. E le I manatu ia, o se mea whaoa ina ia tusa lava ia ma le atua. A ua wha maulalo e ia te ia. Ua winga o ia whaatasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia whaapei o se tangata. Na I loa foi o ia ua tino mai I le tangata. Ua wha maulalo e ia te ia. Ua na ana, ua o ina maliu. O le maliu lea, I le sātauro. And then God said to me this morning, Miriama, this is how you know. This is the heart that you come in when you come to worship. Ia e loa ia tewi lo mafau malo loto. Ia e saule mamalu ale atua. As I come into the presence of God, this is who Jesus is. O le mea lava lea fai upe iwa. Lea wa matua fa e ina ai o ia e le atua. Mafoa ina atu ai ia te ia o le suafa e sili suafa umalava. Ina ia to tuli vai umalava I le suafa o Yesu. O I le langi, ma o I le lalolangi, ma o I lalo le lalolangi, ma ia tau atu e lau faiva umalava o Yesu Keriso o le ali I lava ia. Ia iu ina vi ia ai le atua o le tama, o le whaamalosi nā mo tātou, wa tātou o mai le nei I tūla. This is the hardest time to pray, amen. A wa tātou o mai le nei bile I tūla, e whaamanatu le maliua Yesu Keriso. But ia tātou manatua, the God that we serve, He's a King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. Every knee shall bow, every tongue confess that He is the Lord of Lords. Tato tu la ile nei tai au.
sauni atu lo loto te tapua ile tua ile tupu. Malea li o li. Father, we come before you. We come before you, Father, humbly. We enter your courts with thanksgiving. We enter your courts with praise. As it says in your word, every knee shall bow, every tongue confess, Lord, that is our response to your death. Jesus, that is our response to your crucifixion. Worship is our response to your death, Father. The bowing of our knees is our response to you. Ole loto wa umana tane na ina mo oe tama. E ifo tuli mai uma yate oe. Come on, let's worship God this morning. Si atu ai lo mi inga ile tua. Lo loto pa feta ile tua. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Come on, let's sing that song together.
Hallelujah. Le suafa esili suafa umalava. The name above every name. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Yes, we praise you this morning. We honor you, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Olealo talia tule maliwa Yesu Keriso. What is your response? Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus, we praise you. Hallelujah. Ule suafa isili suafa umala. Hallelujah, Jesus.
Yes, we bow before you, Jesus. Yes, we worship, King of Hallelujah, hallelujah. Itaimi fa bene, o te sisi ai o lima, vivi ai ma o peseia, Yesu le fa ola. Itaimi fa bene, o te sisi ai o lima, sisi ai o lima ya Yesu. Itaimi fa bene, o te vivi ai ma o pese, vivi ai ma o pese ya Yesu le fa ola. Itaimi fa bene, o te sisi ai o lima, sisi ai o lima ya Yesu. Itaimi fa bene, itaimi fa bene, o te vivi ai ma o pese, vivi ai ma o pese ya
that again. Bese, oh, te alofaya, Yesu. Bese, oh, te alofaya, Yesu. Bese, oh, te What's amazing about the presence of God? Ole mamalu aletua e mawailo fa malolonga. Ole mamalu aletua e mawailo saolotonga. Ole mamalu aletua e mawele malosi. Mawele fa malolonga o mea uma ye mawele mamalu aletua. We're in the presence of God, church. God is in this place. Claim your healing. Amen. Ole fa anoa noa. Eli ua ele oli oli. Ole tinga. Hallelujah. Eli ua ile fia fia. Ole fa amalo longa. Ole file mu ole atua ilo mafau fau. E mau ele mamalu ole atua. Hallelujah. Ayese me o tinga ilo tino. Bolo mafau fau. As you're in the presence of God, claim that gift, claim that healing. Hallelujah. Father, we thank you for your healing. We thank you for your deliverance, Lord. Of mafayona mato vala awa tua ile suafa esili suafa umalava. Hallelujah. We have been adopted into your presence. We have been adopted into your family. We have been adopted into the kingdom. Father, we pray your healing in Jesus' name. We pray your freedom in Jesus' name. We pray your victory in Jesus' name. Let your will be done in the Maola family. Father, we pray for Dad. We pray for your healing over Dad, Lord.
over Mom. Your healing over the pastors, the leadership in this church. Father, we thank you for your healing. In your presence, we are complete. Oloma malu mato te ato atoai tama. Oloma malu mato te ato atoai. Oletino le mafau atoa male anganga fafeta Yesu. Ia vi ia oe, ia vi ia oe. Hallelujah, we praise you, Jesus. Pafoia tuai lobi ingai le tua le neitaya. Hallelujah. Kato pese atuai. Elo tabai, ua fafetai, ua sililo.
mai sau tau langa pati le atua le nei tae au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. After tama, tayo nei tae au fau ma nei yesu fau. Wa mātou au lia mai manuia mai a te oe sa e whamalolo ia te mātou. Na e la vea i mai a te mātou. Na e whamawhanawhana mai. Na e tausi a te mātou le nei tae au. Yo le vi inga ia fo ia tu matu mau ia te oelo mātou matua. Talo mle so soni alo nganga pa ia mo i mātou. Ia la ngona ina o mātou tangata i tu tonu. Mātou tangata a toa le tāua. O le aso whape neilo mātou watua mātou te mana tuna tuai. I le te le ma le ano o noai. O lo walofa i le lalolangi wa mātou tangata. Whawhitailo mātou watua o le talo e ala le suafa Yesu. Tātua langa whatasi. Amen. Ao ele ia lala mai lalo. Whai atu les tangata. E whai mua ia Yesu. Jesus, I love you. One more time. Jesus, I love you. I liu lesi au tangata nai whai ai e alofa Yesu ia te oe. Whai ai e alofa Yesu ia te oe. Jesus loves you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ia tātou walala mai lalo. Ia le li. Leita ao ia a le yo atu whamantunga. Ia mua na whawhiloa ia atu tātou. Ainga leita ao LEM worldwide. Mas foi tātou i au kila nei whatalo whātu le. Tātou tamama le tina sunga la apostolo. Ia malwhalitua mas foi lau whainga ruenga. Ia o au sina po e matutua. Ia mas foi ole. Senga o taitai to ina ma te akono whalitua. Ia se yo lava yalo ma tatu whanau whapitoa se whatalofa mo se tamā po se tina o le uso mo le tua fine. Ia po se atali i fo i mo whai ona tātou mafuta i le nei tae au te teletonu. E leo se mea whafuasei o tātou mafuta i le nei aso. O lo ngā lue le anganga pa ia o le atua o le whingalo o le atua ina ia maua i tātou le manuia ma le ola e whaavavau. Hallelujah. Praise the Lord. Ia mana ia whaasoa le. Whai au nei tae au. Ia e fo i lasa o whaasoa i teimi pe kau umi e fo i au. Ai umi. Ia si mai leo au ai o aso whape nei o aso tātou te mana tunatu ai. Ma tātou tala noa i le lei. Ma le matau tia ma le alofa o le atua. Amen. Ila ole mai le aso sa le na te ne o le aso sa lau pama se yo o mai le aso sa i le aso falaili o le vai aso le nei po aso ye e ui lava pe vai aso atoa ai ia tia o ilo ba ai i le taimi o Yesu malanga misiona po le bea ngā fio mai Yesu was so tight. Hallelujah. Tele ni mea ua ma na o Yesu e o ilo na uso. E peise i wa uti le taimi. Hallelujah. O taimi la tātou te whape, tātou te langona. E fo i taimi i te oil tama, oil tina, oil le lalama le taitai whaiwhi au, te akono to ina, i taimi pe wa presai ia oe. Wa ele i lo tangata sa whae moe iai, ua pese i ua vai atu ua. Ele wha peo na ule so soni, mea tangata, oe lava ia. Ele ma whai al so soni lea, le mea le i tonu ia te oe. Hallelujah. Ai ese le tā ua o taimi wha pe nei tātou te iloa, i le tu ua i tātou le atua. Be still and know that I am God. I will never leave or forsake you. O te tautona langona Yesu, le taimi lea langolei le tino. Mea foi lea e te whaitau i ai whai mai le taimi na te talo ai le whanua i ke te semane, i na uma le pāseka lea o na ole i tuo le ai, i le pō po le pō na pō. Whai mai ua, o molona o so tu le siwanga le si mea ai o ma pe telu ma Ioane ma Iakopo.
o fa no fo le o va nga ai alu Yesu te talo fo I mai Yesu fo mai fa tolu sa Yesu o le ai mo moi fa pena fo la tai ni o le ai mo moi ai so alu ai se o tau na mo moi alu le po atoa mai le afiafi o le stofi a mata mai ele tal suanga le o le paseka fa tasi male tau sa minga Yesu mo na so jo wadu la le po ile mo moi o vai vai hallelujah e fe mai ua te talo Yesu fa mai o na me ua fu toto mai ole pressure lea ono minga o na langona ye ile po wa lofo ile tama mali fina ngalo le atual tama ina ia fa tau nu le misiona na sa wai ona langona e fa ngata e tinga e fa mai tama failo filangalo peti nga failo filangalo wa lofa mai Yesu ya oe ya chau male tupulanga olaele yo omai hallelujah praise the Lord ale le ainga leo Maria tame le ainga ngaru ya Yesu Maria alula Yesu yai ya ona rifo leo Maria ya wono foi va Yesu ma fa longo ya Yesu ole wala ta foi le temi ole amaliu Yesu ai adu mareta ia pisi mai isi mea sa ulo mareta ia faya Yesu tele mana tu faya Maria ngai ngofo utafu e sa so sang mai fai mai Yesu mareta ile o se belanga ki fai au pu tele walu tele lo mafo le mele o fili Maria ngai fa pe mai le isa o fa ro fa pisa ngofo I o le mele leile fai Maria e nofo ma fa longo mai hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ole ainga fo ile ya malama ya la salon to fa tu mai. Ole vai aso le ono le sa yai nga duai o petania la ole e yai le nu le no foi la ainga le. Pe lua mai la mai Jerusalem. Ole ainga le fa mautu ya Yesu pe asa Jerusalem. E adu nga yai o le aso la le vai aso nei nga alu yai ile wa uman toi fa tu mai la salo ona saunia le Maria ma Mareta le tali suanga o Yesu molona auso na o ina la Mareta ile to mumu Mareta I temi le na ia auna na ia taus na ia saunia le tali suanga ia ila salo ia mala auso o le mele leile na fa longo I Maria I le taimi le sa wa Yesu le falema no foi vai Yesu ma fa longo ia fai mai wa sau Maria ma le u tau tele hallelujah sau le wa sa I vai Yesu ma so loilo na lo hallelujah te masan wa I lol tala complain le so le mai Yesu tu oi pea o le mele leile ua faia le fafine le nei e mai langa o le faata I muanga o lo tanunga hallelujah o le tu fa I utaia peta au ua le tino le tangata ina ua maliu a o le taimi lea lor mai o le fa longo Maria ya Yesu le wanga nga ilona maliu na sawa I maleu ulea ma le taimile mai tu peia ona faia le mele lei le faata I muanga o lo tanunga wa le ase mele lei wa e faia mo lo watua hallelujah o le umanongi le o le mele lei na faia Maria a o le u e ngata la vai tutonu o le mele I le potu le a o le mele lei le nga faia fai mai Yesu o fea lava le mele alu ia le tala le lei e tau wai lava le mele lei na faia le tina le lei hallelujah hallelujah
Wa sau Yesu. O le mele leile o ngā whaia mo o e mao. Ele o le uula ai o le toto Yesu. Wha maangalo, wha abama, wha paiaina, i tātou, ma maua le avanoa le manuia ma le ola e wha abavau. Hallelujah. It was the blood of Jesus that cleanses you. Fai mai le tala tuspa ia fai mai ua sae lua ina le ia pui pui le manu manu. Ua unu atu Yesu. O lona toto, ele o le toto le tamai mamoe. A o le toto, o le ia pui pui le manu manu. O tātou o tupu ma osi taulanga. Aisa, ina ua sau Yesu. Ma vea i tātou ma tupu ma osi taulanga. Tātou te ulu atu ai. Ili ma malu tātou te whai taulanga. Ile atua. O le taimina i Israelu, la ua i au Kirsiano. O lo tele o te ngata le whapeleanga leo i o. Lātou te, o le tele au Kirsiano i o ma ave mo laupama o lātou whaia savalinga le pe o le tā ua fo i a. A le ngata le o lātou o le tunga mau, le mea le tunga mau Yesu e ka o le Garden of the Tomb. I ei le tunga mau. O ina la e o vivi ia i le atua, la vivi ia i le atua. La fe ta ngisi e o tutono tunga mau. Ese te whaalongo inga ngana ese tutono le. O le whaatoanga lea, la e whaita ulanga i tangata i le atua. Vivi ia i tangata i le atua. O le atua la i o, na ia te oe, le ia te au. E si ia o linga peo, la si i lau pama mai whai atu. Manuia le afio mai. Le suafa o le atua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Le pion tātou ieli vai aso ne o se vai aso. Tā ua ia tātou tangata ua whao laina. Tātou te mana tu natu ai. I le alofa le atua. Hallelujah. Whea lava le me te aru iai. God promised that I will never leave or forsake you. E te le ta walu i sa la elu e te. Hallelujah. Praise the Lord. O le paseka, o le whamanatuina leo leo ese mai o le nuu o le atua mai e kupito, o le toto o le manu na vali ai, pui pui, pou, na lawe ina na whaasauina mai ei lātou mai le nofpolonga i oi i ai kupito ma le mea sa i wharao. Ma mai lātou le fast food tau sanga, tausi mai e le atua, wha malolo e le atua, a i e le atua. Ai o le pō lea, o le pōla valenga whai le whamanatu le pāseka tangata iutaia. Ai ina ua uma o na whamanatu mai o le pōla valea na tango ai Yesu. Hallelujah. O le talisuanga le alii. O le pāseka o le whamanatuina mai le o esenga mai o a le talisuanga a le alii. Po le talisuanga le alii o le Lord's Supper. Lea na whaia lava i le pō lava lea. Uma le pāseka whai utaia, ia ona whai mai leo Yesu. Mai le whai upunga e, mai a matai o ruasi mo leono. Mai a o tau mawha i la tau na tango Yesu i le areto. O whai le tatalo whawhetai o na tofi leo le areto ma vatu i o na soo. Ma wheta la iatu, tango ia ina ai. O lo tino le nei. Whaabobomo ina mo oto. O tau whaia lea whaamantunga i asea. I asa uma tau te aie. Pai o uma le nā o na tango le o ia i leipu. O whaafetai. O na watu lea i ate i la tau wa wheta la iatu. Wheinu ia o tau uma iai. A wā o lo toto le nei. O le toto o le whengainga o whaamalingi ina mo le whaamanga luina o angasala.
Mai o te whai atu o te le to e inu lava i le nei waina. Sa i o i le aso o te inu wai. I le waina fau whaatasi ma o tau. Le malo o lau tama. While they were eating, Jesus took a piece of bread, gave prayer of thanks, broke it, gave it to his disciples. Take and eat it. He said, this is my body. Then he took a cup, gave thanks to God and gave it to them. Drink it, all of you, he said. This is my blood which seals God's covenant. My blood poured out for many for the forgiveness of sins. I tell you, I will never again drink this wine until the day I drink the new wine with you in my Father's kingdom. Mai o le pōla valea na tango a Yesu i le areto ma le waina ma whairo na uso i o tau talia o le tari suanga lea lea li lea tātou te whamana tuina i taimi nei o le soifua o ke riso wa tuina mai mo oe mao ina i lave ina i tātou. Whaola ina i tātou ma le oti. Oti whaaleanganga. Whaamangalo ina i tātou. Wa noa le manuia ma le ola e whaavavau mo oe mao. Anga i tala tu spa i mai o tangata umalawa e whanau mai e mai e whanau mai ma le anga sala. Ai ole toi whanau ole tangata. And this is the will of God, to be born again in the Spirit of God. And that's a second birth. Whai mai lea, a etalia Yesu ke riso e vea maali ma whaole ro soifua ma lo wolanga. Mai ona sau leo le anganga pa ia e nofo i tutonu ia te oe. Sau e wha mau wha elonga ina oe o le atali ma le awhawhine o le atua. Mua, you were a son and a daughter of your mom and dad, my mom and dad. When you receive Jesus in your life, you will be a son and a daughter of God. Wawanoa, Emanuia Maleola, e whaavavau mo e. Hallelujah. E tātou tūla i le tae au. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sauni lo loto. Talia le a reto male wana ole famana tunga. Famana tunatu ya te oe. Ole mea na tupu le taimi fa pele tu sa male lua fe tau sanga taruai. Hallelujah. Ele ngatala na ole aso sa le famantunga. A wasu umalava e famanatu ai le na ya te oe. Le areto le ola. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sa uni lo noto le atua nei tae au. Hallelujah. Avanole la ai le tino mane Toto Yesu Cristo sumaiba tau aula fa mantunga ona tau fia thank you Jesus iale areto bale waina mata matua tu solitino ke viso Antonia le ganga fia vale ganga fa tai ole me inga fia tu ya boy hallelujah amen thank you Jesus hallelujah awala ufa mantunga ya ore watu leo ofuanga ya tu fa tai ya tu hallelujah
sa na fatino ilona lofa o tatinga mapuapuana na iatawa vea malealanga uataunu Pola valeda fa'alata ina Yesu o le taimi o le talisuaga na faia Yesu i lona auso se tasi o tou e fa'alata ina se tasi o tou e fa'alata ina tatu fesili le auso o ai fai leo iuta ia Yesu o auea mai leo Yesu o lea lava o le po foi lea na fai ai Yesu lona auso mai ao o le taimi tuina atu ai o ia i lima o e fasa taulo ia te ia mai ele ai ma se si o tau e nofo mai ele ai ma se si o tau e lata lata mai ia ta tau te so sola uma mai pe teru Yesu o a ula vai o te mana o te nofo fatasi o te oti fatasi mai mai Yesu Peteru ele ma fai ona vivini moa si vanga na wa e fa fiti fa tolu mai ate o meia na tutupu le polea o le vai aso lea ta o le vai aso pa ia hallelujah. Mele fai mai tala Yesu fai mai no na so mai whatever ona ofia ai le tau saminga le ma o tou o le pola valea na fai Yesu o leva na o mana o fai le tau saminga le ia fa manatu ia te o tou o le ala au wanu ai o tou te fa mana tunatu polea fai atu wa Yesu o lo tino le nei ma lo toto le nei tau te ai ma tau feinu ai mana tu ai lo wola na tu ina atu mo le la loangi atu na ua tau ao yo lima le areto ma le waina a tatu fai fatasi bai le Ioane tolu se fulu ma le ono le ngana Samoa ia young people, can you say John 3:16? Young people. Okay, talia le whamantunga, le suafa, le tua tama, le alo ma le nganga pa ia. Amen. Au e tula i e pea. Ia tulau loto i le tua nei tai au, fafo ia tulau fafitai i le tua. Aua le ingalo ia te oe, kai mai tala Yesu i lona uso. Ia o ngalo wadu. O sila fia Yesu o whaanoa nolo na uso, i dole fai mai Yesu le la adu. Kai mai Yesu e o ngalo wadu. Nanga a o le adu. I le fio mai le na. Fola mai lo tama o le nganga pa ia lea. O le nganga pa ia lea asawe nofo tutonu ia te oe. E ia te oe. E lunga ia te oe. O whela wale me te aru iai. O le atua le nganga pa ia sawe nofo tu mau i tu tonu ia te oe. Io se lui foi le bota atua ia fai te lei whao leina. Na mia
Lo talia o Yesu ke risa ve mali pa faola. Sa ule ole nganga pa Yesu tonu ya tu e fa mau fa ngina oi. Oi ole atali ma le afa fine ole atua. Amen. Na tu lo loto ile atua le dei tai a fo ia tu lo fa tai ile atua. Hallelujah. Ai se mele lei fa pe ole mena fa Maria. Pe ele mana ele au so. Au Yesu la vai. Mai Yesu o faia Maria le mele lei mo filifilia Maria le mele lei. E nofo mai fa longo mai o nei loa o lela o wan te maliu o sa wai oia maleu wai o vai. O le fa tai wanga o lo tanunga. Amen. Sa uni lo loto. Fa longo le upo le atua le nei tai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Exalt the name of Jesus. Tata wala mai lalo fa aftai.
So elo tusi fatasi mau. Tusi len fai tau al fai au le nei tai au. Ma tai o luas fulu maleono. Testing 1 2. Tato fai tau mai le fai upu e luas fulu maleono. Ia se fa ngata mai le fai upu fas fulu maleono. O lo tusi sa no mai amene. Tato fai tau fatasi ai le ngango le nei aso, ma le nei vai aso. Ya, o lo la tu ai tango Yesu le areto. O whaafitai, o na tofi ai lea, ma watu le au so, pape atu, ina tango ia, ina ai. O lo tino le nei, o tango foi o ia i leipu, o whaafitai, o na watu ai lea ia teila. O whape atu, ina inu ia o tō uma iai. A wā o lo toto le nei, o le toto le whenga inga fōu, whaamalingi ina mō tangata e toto ele, whaamangalo ina ia ngasara. O te whai atu fō ia te o tō, o te le to inu lava i le nei fua o le vine, te ia o i le aso te inu ai le waina fōu, whaatasi mo o tō, i le maa lo te maa. Wa uma o na whaia a lātou pesi. O na lātou o atu ai lea i le maunga o libe. O na whetalai atu ai lea o Yesu ia te i lātou. Tau suai o tau uma o na o au le nei lava pō. A wāwa tu sia. O te whtaia le leo māmoe. Tā pea pea ai lea o le lafu māmoe. Ai mawai lo toitu. O na o mua atu ai lea ia te o tau i kale. Tali atu ai leo pete. Pāpea mai ia te ia. Ui lava na tau suai o tangata uma o na oe. O te le tau suai lava. Petalai atu ai leo Yesu ia te. E moni o te whai atu ia te oe. O le nei lava pō. A o le i vivini moa. E te whaafiti whaatolu mai ai ia te. O na whai mai ai leo petelu ia te ia. E ui na tā oti whaatasi mo oe. O te le whaafiti lava ia te oe. Whaapea foi o na whai mai ai o le au so o mala. Ia, sili lava na tātou whaitau. Nau whaafiro i atu le sunga i le whaiwhiau le nei tai au. Tātou mātua o le whale. Ia le li, ia. Le vitai a fōu tātou moa i le lofo le tua. Ia lofo i le nei tai au. Te ulua, mātua, mese fōi po i o le au whainga luenga. Mōtou whalitua le nei tai au. Whapea fōi le senga le au mātutua. Good morning. Mālulu tai au. Toi timu. Ia e le tau fia se. Timu tātou o e tāpua e mawhiawhia i le lii. Plai fōi le taitaina o le tātou sauninga ma le tātou i ka le sia i sunga i to ina moto falitua fa foi ia le senga o te akono falitua le lo al tatou e kalesia me la uma tua se ia tatou fanau ma lo so fu le nei taiao le foi ia la to mai moina sauningo le nei aso tatou te patpatia le nei aso i le lofo le li ia ona mo fai no tatou o lia le nei vai aso pa ia to su le pese fela fai to su mai pese ke semane ia na fai lelo tātou launga le tai au, tātou mawhauwhau, ia i le taulanga na saunia lo tātou wali, ia o la ausu pese le tai au, o na fai lo lelo tātou launga. Tua le fanua o que te semane le fanua na futoto i le faula se mea faingata o leva ia tuitinga o le sa
taro olo tu mai ilunga Mato atuli matani a elo utamae Lene ipo be amafai abese Ayawalaba ne ifaya lo ne loto lo utamae iafaya lo finangalo Olona ola natu maile alofa Moe moa usoe ia taola Me mama e ai te oe Mona tinga tularia masau talia nele faula Olona ola natu maile alofa Moe moa usoe ia taola Me mama e ai te oe Ona tinga tularia masau talia nele faula Tularia masau talia nele faula E te lai pēa lo manu malo yo matu ola. Awa o oe Yesu o le Yesu manu malo. O matu ia ile nei vai aso. Matou te mana tu natu ai i lo walofa. Pangale te leo lo walofa e te le tu uolo wola e o i le oti. Ona o i matou. E le fai ngofie ai whaafitai i le alofa. Pamanuia i lau i ka le sia le nei aso. Ona o oe Yesu. Amen. Stato pati ma le fai pese le nei tai au. Mua whaafitai tatou mātua. It's a privilege and honor to have this opportunity to stand under the authority of our spiritual parents. Whaafitai le avanoa, ia mwhai fwoi o na auna tuai tu o le pulela ai le nei tai au. Ia, Dad, tō mai alau pule. Whaamunuia le launga, la whailta launga. Le yaso. Amene. Lo soifua le atua. O lo soifua Yesu. Mai le lua afe tausanga o mai le tae au le nei. E lea mawhai o na suea. Tātou te leo ese ma le wala au, ma le langona o le vai aso le nei o le vai aso pa ia. Lea pe e whaasolo, solo mai. Mai le nei tae au e pe o se ata. A o whaitau pei o te mata iai pei o lai whaali mai se ata i le mea na tupu. Malangona o le aso na tupu ai. Amene. Le nei tae au o se whaenga o le prokalame o le weekend le nei. Pai ula sa. A o le tae au le nei. Ki whaasoa fōi ma whaamalosi ai tātou le mea na whaia Yesu malona loto. Na sawa. Amen. Pamai toi lua aso o le paseka. Pai leo Yesu i lona auso.
O e ta pena le me fai ai le ta suanga. Ia ona ole o so o ta pena. Ia ma fa pena ona ta pena Yesu. The Last Supper, the institution of the Last Supper, the Lord's Supper. Ole ainga muli muli a Yesu mo na so. Lea lana yeli fai tawina o le tai au le nei. O te fia so o atu ai fai upuna. Fai upu mana ia o te fia fai tawina ma fa malo sia le nei tai. Fai upu luas fulu mra iwa nai la loifo. Ina ua umana fai mai Yesu o lo tino le nei. Ua tof tu fia mo o tou. Take it. Eat it. It is for you. It's broken for you and you and you and you. O lo toto le nei. I have shared with you. Wafua ina mo oe. Amen. O te whaita wina la, o whaitau, o manui alo loto. O te whai atu ia te oto. O te leto inu lava ile nei fuole vine. Se ia o ile aso te inu ai ile waina fo whatasi mo oto. Ile maota o lok tamaa. But I tell you from this moment, I will not drink this fruit of the wine until the day when I drink it with you. A new way, a new wine in my Father's house or my Father's kingdom. Victory before death. Ole manumalo ele yo mailot. Ole mele te fai tau e tonu I. Oka se te leo le whiau o Yesu o lo whai o na so. O mana whai Yesu o na so. Aua le atu vale o tau loto. Ia whātua tua I le atua. O te alu I lo ta mama o te sau. A lea wa proclaim me Yesu le tai au le nei. Lona manu malo ai le o mai le pua ngā. Whai mai tātou te inu whātasi ma o tau. I le malo lo ta ma. I'm waiting for that day, the day of our atonement. Le aso le tongiola. Le ala fai le tai suanga le tai au lea. Ma wha manatu Yesu o te leoti. E ui o te alu le tunga mau ai le ngata ina. Tātou te toi whatasi le malo o lo te ma. We drink the new wine with you. Amen. Le wha malosi le nā mo tātou le nei tai au. Ele ingata Yesu le tunga mau. Ele ingata le tama Yesu. I am longing for that day, for the new wine. The day that we drink together with you in the kingdom of my Father. O le aso le nā lai manatu e Yesu fa mai wa leva no ofia ai mainu le tal suanga le nei. Ai peta. E sili atu le aso leo te whaatali e le aso lo umanu malo. I proclaim and am claim today my victory is already there. E len fain sau noa le atua pe sau noa Yesu e inu I ope awhai le o le malo lon tama. Even though it's through its suffering, e alu tinga a o le wha moe moe lau wa umana wa iai. Mo le tau wa fo ilea e tau wa umana yele manu malo. Amen. E wha atino lava le tu le tino, e wha atino lava le tu o le alu e hui pupunga a o le manu malo. It's already there. My victory is already there. Disciples, my victory is already there. I have shared with you. Amen. O le manu malo. O le maota o lo tama. O le aso le na. I am longing for it. Amen. O le po le tal suanga. Le wha matala le whai au le nei tai au. Whai mai le whianga tuai. Sa fasi le mamoe. Tasi le tausanga e wha penana sausau ina ai whaleo Israelu. Au sau ni mai le atua e wha o matia o matua mamanu me umalama ai kupito. A sila mai la le angelu pe asau le angelu le atua tiltilo mai ele o iai le toto le whaleo Israelu. E wha o matia. Amen. The Passover whai mai le whainga o le paseka le na. E whai ma whailonga ia te o tou. E wha manatu ia te o tou tausanga uma. Every year there will be the festival of Passover. E te tau ana whai. Amen. Tolu wha mai e whai ma wha masinonga ia te o tou. A o le pō lea. Whai mai Yesu. E leo to ia. O au lau ai o.
Tauni tātou te o le maota o lo tama. I am longing for that night, the night that I will drink the new wine with you. Amen. So Jesus declared victory before death. Amen. Mana ye yol mele ale yo o maile le taua ma le result o le taua. Au tātou manu malo. Amen. E sen mana ya. E me foi o palota i Samoa. Ele fe palota me voi lo alta ngata la manu malo. E fai ya tu sape fai la voi olta ngata manu malo. Amen. O le tamalo foi leo fai tau o te malo fa longo tala te malo Muhammad Ali, one of the great fighter, boxer, ile la lolangi le nei. E ia le fa malo se le manu malo. E ia le tangata no fo le pito le na the side ring. And said, come on, you're a winner. Oyo le manu malo, wa e manu malo, e te manu malo. Tinga la na fusum fa penao na. Pa uboti o, tinga ina fusu anga. A le bala au mai. Oyo le manu malo, e te manu malo, e te manu malo, e te manu malo. Amen. O le bala au fo la mo tatou le nei taia. O mana fai Yesu le manu malo, na tilo Yesu o. Ile maota lo ntama fa mai the kingdom of my Father. Tātou te hinu whaatasi, o le mea le nā le te mna o iai. I am longing for that. Amen. O le mea mauti noa i le nei tae au. Ua tau mai e Yesu i ona so. Aua te atu tuvale o tau loto. Aua tau te popole. Amen. E manu maa lo tātou. E manu maa lo tātou au. Ina ua whai atu Yesu toi lua pōtu ina atu au. Whaamasino. Tu ina atu au. Pai taulanga, tuina atua au, i to ino Israelu po nuu le tua. Whanoa noa lava lau so. A o le whaamalosi the day or the night of the last supper. O le po muli whaatasi e Yesu mo na so e ai muli ai. Whai mai tātou te to e ai o. Wa uma na saunia. It's always, wa uma na prepared. Wa uma na saunia mo o tau le manuia. Ina alas, pati e tātou, tu e whai ele mele nei. O lo tino le nei, wa fōina. O lo toto le nei, wa whaamalinginga. That's the real Passover. Amen. Na mai Israel ma tai mai le festival le whai le mo le o le Paseka i tau sanga taitas. Alai tu le tilo Yesu le Paseka e tofi e whapena na talia e i tātou yasa uma. Kamai o te, i o tau whaiale nei mea ma whaamana tunga i a tau every day. E le whaatali tasi tau sanga. Leo o tātou whaamanatu le nei tai au, pe veni whai tai au. Say amen. Amen. Tātou te nofa le whale ma whapena na talia le tino ma le toto le tātou wali i pe a tātou ai. Praise the Lord. Umanuia la lolot. Jesus declared victory. Ua whapena o na whapola Yesu lo na manu malo. Ele te whai mai Yesu tātou te hinu whaatasi mo o tau i le malo lo tama. A o na whaawina aso ia. A o na o mai le aso lea. Tātou te iai whaatasi le malo lo tama. O le malo lea o iai, le ho iai tātou, le na fola Yesu whai mai e le o toe. Le o nei le malo. O le malo Yesu, e iai ma tātou. Tātou au auna le malo le tua. Amen. O le mea tā ua le nai le leitai au, o le manu malo mautinoa. O le manu malo ua mautinoa Yesu. Now, even himself, o le manu malo Yesu, o le manu malo fole nao le auso. O le manu malo Yesu, o le manu malo fole nao tātou na sila mai ya Yesu ya tātou le tai au le nei tātou tangata le manu malo. Na halu lunga le tātou. Maliu, toi tu. Kamai wa o manu malo le mele o tau loto tele wa o manu malo i le lalolangi. Amen. Mela na lua le na, Jesus shared his victory with us. Amen. Ele I ma fau Yesu mo leva no fia inu, ai le na wa. Ma oe,
ma oe Petelu, ma oe Ioane, ma oe Angelea. Ta'u ye mo tātou ingoa le tāi au le nei. Amen. Jesus bypassed all the suffering. Ele tilo Yesu il suffering. Aina tilo ile manu malo. Ole manu malo na wha malo sia. Ole manu malo na ia mauti noa po ole alati ngā ole oti. Ole alati ngā ole suffering ole olanga. Na savalia ma whaati ngā ina Yesu. Ma Yesu taunu tātou i o. Amen. Ei fo ia tusi fo ile Yesu e whapea mai ele au so o tātou i o. Ia na mai Yesu tātou ai o lunga le ba. Al finga ala Yesu taunu o tau tala lo tala tātou te o lo na winga taunu. Amen. Ele ngata ua whaia Yesu whaamatala mai lo na man malo lo na au so. Au whai mai ole man malo fo ina oe. Ai se ata te inu i o. Ta te manu malo whaatasi o le maota o lo tama. The kingdom of my Father. Amen. Luka e luas fruma le lua. Whai upo tols fruma le toltas. E whapei ona tō fia mai e lo tama o le malo ia tau. E whapea fwoi ona o tō fia o tō. So wa fia ai ma tātou. Ina ia tātou wa ai mainu I lau ai I lo'u malo. La tau tala Yesu, wo o le malo. Wa ai mainu whaatasi tātou I lona malo. Le malo ina ua toi tu wa Yesu mai le oti ma le tunga mau. Mai wa o manu malo. Amen. Mau le ava noa wha mai tātou te no nofo le nofo ali. Wa tupu mo staulanga. Mau le ava noa te au sau tupu. Tupu mo staulanga. Ia tauntu ia I mama tupu ma masiofo ma. Tātou uma Ia ua e leo tau tupu uma tātou ia o le tupu e a fiai ia le queen. The princess and princess and prince. Tātou uma mai o tupu mo staulanga. Tātou te nofo wha tupu o tō whiautou. Tātou te nofo wha tasi bāu. Nāle me whai. Whamtala mai la I whai wha masino. I tu a inga o Isara Elis Frumba Liro. Tangata la leo o manu malo. Amen. Lea tātou te sava vali le sava linga le nei. Wa o ina I tātou. Tātou te ola ina le manu malo. Yasa uma. Praise the Lord. E ui an tātou ai le manu malo. E na ui ai Yesu le suffering. E whaambao ni ai lo le manu malo. Amen. E I ala temi tātou te whape. Oh, talia lo Yesu. Malona malo. O te leto e ui se mea tinga. O te leto e mai. O te leto e mativa. Amen. Praise the Lord. Ai tua tātou Yesu le lalolangi le le. Tātou te whaasanga I mea ia. Tātou te whaasanga I tinga, tātou te whaasanga I meo mai, tātou te whaasanga I mativa, o mea umai whaasanga mai ai tātou, wha mai su o manu malo ai. E te tau ana sua Yesu ina. E te tau wen tātou wola le lalolangi le, e le I whapelo na tātou whaolaina loa. Whai lo tātou matupu masiofo na nofo e lese me whaia. Na mala au a tātou wha mai o tō whiau tō le malo, au tātou au auna. Au auna le malo. Au auna le malo ke riso. Amen. Praise the Lord. Ma mai o tō whiau e whaima, whaia mo au le malo. Mele, I share it. Share it with you. And you. And you. All of us. Wa o mana o mai, leo toi wha manatu le leitai au, o le mahalo mo tātou. Amen. Nei te o tātou manatu sten fui leo le mahalo is already there. O le manuia wa iai, wa tātou tali sua whatasi ma Yesu. A o le savalinga ia sa uma, tau ba. Amen. E le tau lo tau pāwhana ia tātou. E tau mo tātou tau. Tau tātou whaasanga I tinga. Whai mai la le mea na whaia Yesu. Sa tatau yo na lumalo na manu malo.
Ai le yo oltinga. He set the power of victory in front of him. Saya tu yo no luma no manu malo. Ai le fa sanga la tinga le o tatu fa manatu le tai au. Tai tai mai elesi ya Pilato ave ya Herota. Petongi ma feanu tawe mua. Amen. Praise the Lord. Pa mai sa fa tau va ya te ia le ma. Ona oli sa tu yo no luma. La le oli le ile manuia e fa babau. If we set the victory of Christ before us, whatever comes into our way, suffering, pain, we still remain and we still stay focused. Amen. Praise the Lord. What the faolaina, what the owner, our lea lava te fa sanga le melea. Le wo mesi wo man malo. Just fight. Fight every day. Amen. Pa mai wata tau le manu malo yo na luma. Ona oli la lesa yo na luma. Pa malo ste ya. Hebrew 12 verse 2. Oli. Me vale fa mai ya oli sanga. Oli tatu waso muli oli sanga tu mau. Ele que ora me lo sanga lo vinga lo pole ko ngai lo kilo pe ya nga pele ya. But we are the people of power. We have faith to keep this. O tatu wo tanga manu malo. Tatu tau nei ona o Yesu le yo olon mamalu lai le tino. Le le yo le ata fo le lo Yesu tatalo. Ao le wa claim Yesu e manu malo. O le ana melo fa tu puina o le fa lo te telena. Amen. Fa lo te tele. Oh, I have victory. I won the fight. Even though ke ialu ke su suffering. Hallelujah. Le la wa mai fa malos. Alo sa uni Yesu alo tatalo. Amen. Mana e fai pulusun mari va tato te fai tau ma tato fai tau yai. Le mea na momo yai leli. Ina ia ave yai lana whanau. O lona manu malo. O le malo lona tama. O ina e whailoa yai tato. O ina e whailoa yai Yesu mo lona uso. E tofi yai le pāseka moi. Sa ta inga mai el whenga inga tuai. Se ia o mai yai Yesu le tu la fono fa mai na ta ina mai yai. Te lol pāseka le na whai Israel ya suma. Fa mai whaim tu la fono ya tutu. Every year. O le festival. Polyfesta. Mea le whai e tātou foi leo e wha amanatu I tau sanga uma. Amen. Ai pei tai na wa o mai a Yesu o le alofa tu noa. Whai mai lewa iai tātou te ai whaatasi mo o tou. E le toi whai e tau sanga uma. Ai whai aso uma. Amen. E leo toi mamao lewa ia tātou. Say amen. Say amen pe whapeo ia te oi. Amen. Oh, la toto lua. A fai o leia tātou le malo ke riso. E le o toi whaatali tātou. Me fo le nai whamai Yesu. To te le toi whaifo po le maunga la to te o tāpua. Ia le malo le betoni e tātou. O Yesu le betoni e tātou. E te whai atua Yesu. O te vivi ia te oe. A tātou se fo Yesu, I'm sorry. Le a ia tātou. E le toi whaatali le tausanga fo. E le tasi o e osi taulanga. Ma o e wha maangalo le angasala. Lea wa ya tātou yasa uma. Praise the Lord. Amen. O le manu maa loe ono sa iai. Mea leo tu i o luma. Na tu i ono luma le oli. Na ono sa iai le ti ngā. Amen. Lema whai on tātou mo le on sai. Pea tātou le ilo, tātou te manu maa lo. Tātou e sa ola mai leo langa fo ile seitu lo te eino fia utu. Tas ya leita mai la sili Yesu le talinga. Ai se fai le melea. Pesa ma lo ya le tino. Ai na ua tātou wha o le ina moni. Ia wha tau la lupu le wha ila moni. E le to e le anga no fia imta e tātou upu. Tātou te loi mawhau tonu. What's the result?
O la le me tupu pe a taita. Wa te ilo le leia ta ofi. Lo taita. Aisa, ona o Yesu. Lea wa te tonu ya tātou. Tātou maua ili manu malo na whain tātou unsa. O le manu malo whain tātou wha maangalo. Yesu. Ma Yesu ia e wha maangalo atu ia te ilatou wa latou li lol me o le latou whai. It's so painful. It's hard. It's for your will. Tala Yesu long tama. Tinga. Au te whaia. Amen. Praise the Lord. Tinga tinga. Ai tu maua. Praise Him. The power of His victory life overcomes suffering. That's my third point. Na what? Ole manu malo. Po le ola manu malo. En fain overcome mai pe fai ona pu lea ai le loto. I mea pe au mai. Mea e whaasanga mai, latu ngā luenga e whaatinga mai, latu le ainga e whaatinga mai, alu le aonga. Sau fo i le lotu, e tinga fo i le lotu a. Amene. Awar fia angelu tātou e tafu e tinga fo i. Tilo le ofu le sina mai o tu sa le la fo no ofu men vai aso le fo le ofu mai ia. That's my ofu. Pa lave vai and he's mafau, oh, peia, ita, mai le lo matua le, te whai ako makai whau umaya. Amen. Al tangata la le manumare, te loa o ia, sau siota mai menti, ya. Te whau siota mai loto, oh, le ai, ia pulea lo loto. Te lo tangata e pulea le leo lato loto, le ola file mbuia, o le ola malo losia. Amen, ya. Victorious life. For Ola manu malo. E me fai ana overcome me. Amen. Ele fai tato te misa a. Misa lu ngali. Misa men le a. Nei. Ya ta e pa le ya. Ai le fa pe ola a. Ola a fa le tonu ele ola manu malo. Le tato fo le tai o te tato fo le ya so a ele ola manu malo wa lo fo le fai el ku kol tai. Ya, pela minta tu mai loto le no fuste se tato nai. Ya fa mo ni foi le tu ya te le mata le fa le tato la. Va lo al mata mai. Praise the Lord. Level what to allow when you te le fa le a. Ma veta o pulo loto le. Mena ya fa mai foi le fa malo se le va ngale le tio o le mele le foi fa mai veta. La sa fa la nei me le na le loto ya pa wol me selo no loto tala lo selo loto ya fa fo mo la e fa la ku kal nei ta mai mo mai ya ki mai la au ma lo me o fe au mo e na manu malo tato te manu malo e fia mo e le ta ya usu mai le tato loto ya fa mai te talo fa le kalisia ai o mo malo lo tatu a mata le afaleono fa mai mable ai a mata leono te ala ti le tatu me ono tatu wa e lo leono lot e lo leono fa tatu e lungo leono sa uni sa le lot a fa yo le tatu yo tatu lumbo le manu malo e fa ya tatu woi lo pale le ola fa vau ne le loa le tama ita amen. Mai aso ya o wita ele ai se se le matu ai ngai tutu le o tina. Ai no fa o leina. Sau wa leita mau le loto, sau lima mau le no fo le. O le fa no fo ina, o le fa au le manu malo. Wo i lo ta manu malo mo lo ta pale mai mau le me fa ta wa. Praise the Lord. O le mana le na o le manu malo ke riso le fo ina mo ta to le nei tai au. Koe ki me foi la au la sa. Le la ngatu mam ele toi tu. A le te la ngatu le manu malo te we le oti. Praise the Lord. So le mana la te tu nei tai au tatu te o ya tu sa pe tatu te mole le ya so. Praise the Lord. Amen.
Now, Jesus testing time. But victory stand. Pamaiwa ona faile la tu tatsuanga. Ona nga I lola me woso la tu pese. O Yesu fe pese Yesu wa. Woso la tu pese mfa ftai. O taimi yo le festival po taimi fa manatu aile. Faile paseka. Follow ayo. Observe music. Observe the Passover. Follow yama mai tau me pese ile il mel taimi le. Ale la wanga I me fa wanga ile maunga. O olive. If I go on the mountain of olive, po le maunga e yaila au yo le olive me tele le olive ina. Ona tala no le Yesu yo na so for my wand e yaile te me tu tau suai ya ta. Le la tu ina tu o ilimo o to ina. Ina tu le o staulanga. E tau suai o to no wa. O pe no. O solta mo le ai Jesus. Ele tupul men na. It won't happen. Ma Yesu ya petelu before a rooster crow will be denying me 3 times. Petelu ta lo fa tele iloa la utala na fai mai. Tele mfa na enu le ipule. It's not for you. It's not for your calling. Ele bala awai oil mele te fail e. Yes. Amen. Ma na ya la o fa tau fa mai sai lunga o le maunga. O na o ele lalo le footing of the mountain. Ifo lalo au vai maunga. Meta o Getsemane. O inana. Na fa o so inai, mo inana fa alata inai, o inana afu toto ai lo tato o li fa ola. A o tatalo Yesu. Te milia lau alu Yesu e fa sanga. Lau mo man mailo no manu malo. Ai alu e fa sanga. Ele tinga o le manu malo. E loa ai e tinga ia. Ele mawhai e se me ona se ina lo na manu malo. Pa mai e tatau an tinga Yesu. Ele whainga tā le tātou o li. Ona whai lo na malo. Amen. Pa mai ua o mai fita fo i. Ai tango a e lesi o li ia lau so. Ai ua le ua lita linga o le. La tari o ta malo na ngo ia maliko. Ta malo a sa tui ia. Ia, wa faina la talinga. Ia, mamot. Mai Yesu, awa. Ta mai talinga fastalinga ta me fapi. Bai. Ele fa pena na tau lo malo. Ele fa ngata no wala wa tu le ke ono o angelu mai tau. But that's not the way. Ele ole awala le na. E alu ala tali o tangata sru. Il tinga. Se ilo ai ele lalolangi se ilo ai e metinga ele tu ele malo ya tato ele manu malo fo ya Yesu. Amen. E uia le tato te tinga lo tavai. Ina mai lo taulu. Tinga tato imbai. Ai le mfai ona me se ina lo tato fatu tu ya Yesu. Yesu na oya te ola e uia no tinga. E uia no mawal mai. A o oe lava lo fa mo watatau oe o luma o oe lo manu malo. Amen. Lala tatalo Yesu. Oi e yaile na le mola aule ole the olive tree. Ole olive e yai ona fua. Le masani ona press crush. Ai tafe mai ai mamoa ta tole oil po ole sua ule lei. E yaile me sua u. Foi olive oil, e yaile me ta ole pure olive oil, ole extra virgin oil. That's a piece. Ole fuola ole fuola na ole sua usa what. Fa pe extra virgin oil. I'm going to be olive oil. E si lato long tangota. Amen. Afa ye sile long tangota lo no venga fuole lei. Alai crush. Lai omi. There was a stone
the crushing stone that pressed all those olive fruits, so that the pure oil drained from it. O ina e me ia le me fa pena na olo ai le la au po fo le la au le e tafe mai ai le suau. O ina fo sa ia le tatou fa ola na ia la ngona ai o le a o mia oi a o le yo o tinga le wa atu fa mai wa atu lo no loto wa alu le po te talo sa fa ia so pa pe o to fe ala li fa tel tel tua to ia le to sa ia to ia to sa ia mo mo ia ma lo lo wa ma lo to lo mat la matel mo mo. Amen. Praise the Lord. A o fo le mo wa ma lo la mata. Saula Yesu, he felt that pain. He was in deep stress. Wa mai wa to vale lo na loto. No foanga o te semane, no foanga e fa pena o mi ai. O le a olo ai, o le a fa pena na tafe mai ai le toto. O le toto e fa mangalo ina ai tatou, the pure extra blood of Jesus. Amen. Ele fai o fiela aina mamafa ya Yesu. Wa mamafa fai mai olo na afu wa pe ole al toto apa u ele pe ole al toto. That's how heavy of his painful. Talo fai a. Mafa fol tai ande. Le mea na lo Yesu ele fai o fie. Na lu e fa pe na ona matua olo. O omi fa tinga safa se ia tafe mai le ola ma le manuia mo oe ma. Le fanua na fa pena na fa sa tau nai. Amen. Praise the Lord. Wa ma tau no manu malo ai sa we wila wala le fa ilo ai e moni lo manu malo. O te alo te fa sanga ile oti, o te fa sanga tinga, o le a o mi au, o le a ola au. E tangata. Fai tio. Fa pena na Fianu sasa mea tinga umole afa atino le tatou li fa olo Yesu. Ai fa mai li ave seina ai lo loto, his mind and his sword was with his victory. Na ia tilo le manu malo fa sanga mai mau pe ana fa pe wa ia le tatou li fa ola i lo na tino pa ia le ai o le pe ia tatou the same feeling with pa mai wa sau Yesu e pe tatou tuulon mamalu le langi ia sau. Pe o tangata wa ai pe o tangata wa tangi po tatou wa tusa ma tatou langona. Ana ia Yesu lo mamalu ele tinga. Na Yesu le tino pe o ma me fa ngai le tinga ta wa a. Amen. Mai mau pe ana fa pe o tingo pa ia uma tatou te le langona le tinga. Tinga le na langona Yesu. Fa mai lo ta mai a fai te finga ngalo ai aves awar fai lo loto e fai lo finga ngalo mai ai o e ui lava o io le alo le tu a mena tinga ai o ia na o ina ai o ia ina ia ola usu sta tama I can't do it. It is hard. So painful. Pichilo malta my son. Malos. O ai la fa mo ia. O su e le langi, su e le langi, su e fo le langi, le se mfai on fa ola ila langi. It is you, son, it is you. Fa malos yo oi. Oh, I want to fai lo loto. Mai o mea sa ti nga ai o ia. Wa o ina ai o ia ina ia o susta. Amen. Praise the Lord. E uina tinga. Mai o te usta ia te oe. Wa o te tonu le fe auna e sau moli mai. O te alu o te whaasanga i leoti. Amen. That's a testing time of us too. How's the victory in us? But this very moment, Jesus' victory was still stand.
Na tu mau lava le manu malo ia Yesu. Amen. Na matua olo, na matua whapenao, na awhaina. E mai ba tātou matamata ele ia te foi. Disfigured. Ma le iloa fōlinga. O le ata le nao le ti ngā na o ia ilo tātou uli I whaola. Lewe tai au tātou te mana tu natu whapena, a e nofo newe mana tu natu mamafa, ma mana tu natu le loto e. Te whaalongo o te mawhatia lo loto le alofa ilo tātou uli I whaola. Te whaalongo te peye, te langona le alofa. Ndeiva yaso mawhau fau iei. Peia se ata le mele te. Tātou whaamanatunga le tai au. It's like a movie. Peia la te mata fo ile o toi wha solo mai le ata. O le ata lana wha ila sa. Amen. Yes. Ia Yesu le nei tai au. Mai lo ta mai. Aua. Aua nei wha elo ta loto. Wha elo whiunga ala fisoa ni mai. I can't do it. Praise the Lord. Amen. Te loa tato. If there's no pain, there's no glory. Jesus was on his glory after death. Ele yo fua Yesu ile mamalu. Mafatu mawina lon mamalu. Kaui maltinga. Amen. Luka lusu matfa, lusu malono. Me te tau ona tinga ke riso I mea whapena. I leo o ai o ia I lona mamalu. Didn't the Messiah have to suffer those things and enter into his glory? Amen. Rao onga fo I mo tātou au mai a Yesu. Ele ngata le manuia lea. A or savalinga ma le ola lea tātou te olai. Tātou te fia no nofo ele nofo o le mamalu. Ai whengatau na tātou au na pe on au na Yesu na ia fo ailo na ola na sau au na whameu te le sau e au na maile lalorangi no au sau te fo ai atua. Amen. A whai e fia no nofo le ka le sia ele mamalu po o mele lei po le manuia o le atua. Au na. Ustai. Pamai tingana I loa o Yesu o ia o le atua. E sau au sta. Amen. Na fia au sta. Amen. Oi fia au. Eu sta. Skai kakama, skai fia au ngake ia. E leo le fia no fo tātou no fo. Ai le fai. Mele fai Yesu. Au na whaatali I lon tama. Praise the Lord. But my dad, te lo aso ia mātou, e misfo ia ulo fisa. Sau. O mai e faul fale o le atua. Ha? O faul fale o le atua, e fai e le atua lo fale. Laifa mai, come to serve God, the house of God, and God will give you a house. O lo ainga. Ia, ono fale o tu mawhawha pe o. Ma na ia foi. Au na. Ono fale o tu fo ilele. Sau faul fale o le atua. Ai fai e le atua lo fale. Yeah. That'll happen. What happened now? If you wait on falling, one like I was catching my coffee. I tell Manuia, no stop. Yeah, I'm not posting, but if you fast so yet, the meta to tell no foil Manuia. Tell a meta to fear no for a tattoo to lay low, own a tattoo to lay fear owner. I find my person, I always battled a salon told yes. The penal fall, yes. Me umana walked for him if it ate. Maloma for it can't be right. When I look at my pay, I only pay how much, ma'am? Little pay. Ele mo ilo mafafau. A le tala leo tau tala mai. O mai fale le tua. Ai fai le tua lo fale. Le aso na fai lo fale. Pa wofo le me so mimika. O ke ofo. Mo no mo wofo. Voi. O ai ya u. Wo o mo wali le mbe.
Ka ko ai. A fi fai le tu lo fale. Tau fai fale le tu. O le tau fai le tu ta tu fale ang tambe fa nga no. Fiu fai le tu si. Fiu se longa la ku tet kwa ko mai ya. O fi fa ko me se tika ko kele o mai. O mai e fai fale le tu. Le la ka kwa le fale le. O mai fo i fa fale le tu nga wenga le ta tu nga lu e. Lo ta tu bala wina. Ona fai le tu o ta tu bala wina. E fia nofo na malu a ngotai au ona. O Yesu ele inofo fua ilo na mamalu. Na nofo le mamalu langa na ui fo itinga. Mai le mele wo fa ai nai wo o tu ya ile swafa stili swafa umalava. Nofo le tu tamatau. Aisa, he was serving me. Amen. Ola o nanga fo le na. Ma tu fa fi au ma tu au ona tatu ma tu. Ele o le fa moe moe, o le fa moe moe, ia manuia le kalesia, ia manuia o tatu ai, ia manuia tatu fa dau. Ya to fa ya tu lol me o me fa tatu fa. O mai. O le man tau fa ile to fo so fa le. Tang ta ti sau, come. Amen. Praise the Lord. By the word. O le upu. Na fa mai. Sau fa le. O le ala ke ngo fa mo ku wa wi le mangu tino le, ai fa ile to lo fa le. Ya, o ke kilo ku a ele kai e foltunga lo fa ya ska mai ko kongi ya ba fo le. Ya, ai fo so a pesole. A le mela fa ele tu. A no fa mo ma fo fa. Ba wo fo. Amen. Ele o le mimita po o fa ma volunga fa tu. A le tu fa ya tu. Au na le fale o le tu. Au na le fellowship. Au na le song. Au na le kalesia. Ona fai ele le tuo tatu ainga. It's your family, it's your house. Amen. Mon wia la fo ile le neitaya. Mo sai tinga i fia sa fa ile mon wia. Pe yo Yesu. Sawa tinga na sawa malona lo sawa mali. Famai ele o famai pe tele o sama tele o mai su so esse. Tele lo le mele. No o sau fa pitoa mo oe. O te alu e whātau nu, o te alu i tunga mau te oti, te tū manu malo mo oe. Amene. Mā nele upo lea tua mo tātou le leita eo. Tātou te o mai ai, we are not come here, it's me, it's not live as a king and queen. Pema marika ka ola whaatupu. Le ai, tātou o tupu le langi, au tātou te ngata au auna. Praise the Lord. Mā nei e au auna ina le upu. E manuia ai tātou. Ina o whaid whalisa i Samoa. Tātou whale lai sium. Na tau tala mai le upu ia tia. Pamai. Whai sau mele mele na. E te manuia ai. Praise the Lord. O whatu lea mam. O mea na te toi. Iwa ia. Mai lo mal mele. O te la tala o tilo il mele. Na whamai le tu ewe. Ila o tupe wha manuia. So blessed. Te lo tātou na tātou experience single mele. O le tau tala mai o le tua ia tātou se whaise mea. Te whanga te manguia o tātou lotu. Tātou te le to mumu ai. Tātou te le whape e mai mau le tupe. Wan tātou sau tupe. Na pe mai mau tātou tupe. Fiu sa sawa tātou tupe. E lai kiki aka ko kupe tupe Yesu. On tau tala Yesu o tātou lotu. E lai titiri me te whaia. E manatul te ngā te whaia. Me whaia le tua. Amen. O vili atu whaiwhi au. Vai mea le whalena. Whai atu ai whafo matutonu. E whai atu ai maua. O le mawhau whau lea. O whai mai lea tua. E manuia. Amen. E whai au mo tātou le foia. Tātou te manuia pe a saunoa le fionga lea tua. E tātou mantua tusi le nusumu le iwa whamai le sifonga i owa lai. Lunga le vai. O le sifonga i owa whaafana ua ile. Le aira pasa. Ia. Lono winga ole si fonga ole tu sa no mai tatu o wani tatu misia. Eva te me sa no mai tatu tama. O wani misia. Amen. Sa uli le tu e fa manuia tatu. Pe a fai tatu te ola au ona au tatu te fa longo i tatu tinga. Sa fo le o pese ia le tai ao. Talo fa pe o ai fa ala va ngale mo i o tinga. En watu la manongi mal mana yo tatu pese. Ai tinga le sumal taya. O masani ai, famai o masani mal tinga. Yesu le na.
Masani te mi whapena. Praise the Lord. Malele le tuam wha manuia le nei aso. Yo te amanua le tātou ta mā le nei tai au. Moli a tili atu le fionga le tua ia i tātou. Le tonu le nei aso, finga ngalo le tua i ola manuia la nei ka le sia. O umo na tatau e Yesu le manu maa lo mo o ema. Tau la i e tātou ai. E ui ai ne tātou wola le tinga ale le. Pato a te a tātou mal tinga, pe a tātou wo o i o tātou tino mamalu po o le tino wha le langi. A vese le ofu lea, tala le ofu la langi. Ai wha ofu tātou ofu le langi. Le toi tinga ai tātou. A te, ia Yesu, ia le tua le leitai au. Ia, ka whesa manua le tātou tama, ia Yesu le leitai. Ia, mai la fai pese wha mole mole. O le wala au ana wai na. Fai mai o Yesu. O mea tinga. E a o ai. A o le o onga lea. O le o onga e ususta iai. O le manuia ua tuu i o tātou. O le oli oli. O le file mu. Ai tātou. Leitai au. Ai tātou mo ini. Close our eyes. Wherever you are this morning, are you at home? You got the message this morning, o le upu o le toi tū mo i tātou, o le afionga o le manu mālo mo i tātou, o ia i tātou. E o lava ia i tātou, e tinga, e le mawhai o na veseina, le atua ia i tātou, o le walofa mai lo na alo Yesu. Yes, Lord. Mātou te talo le nei tai au, lo mātou te mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo e pei o na whai i le lalura. O lo whinga ngalo a lofa i le nei tai au, wa e la unga i na ila wa fionga, wa e sau noa i o mātou loto le nei tai au. O ai e whia manuia i a wha mawalalo le loto i a te oe. A wa o oe o le tue mātou te manui ai. Yes, Lord. Si ilo lima le atua le nei tā whai atu i le atua o te whia manuia. We know where sau noa mai a tau. Yes, Master. You are here this morning. You have spoken to our heart this morning. Yes, Lord. Usul besel nei tai au. Dato tulai. Afa e te mana o mia le wha malosi a le atua ia te oi lo wola. I so se vaenga. Le wha malo longa i le tino. Le wha malo sio i tātou. I o tātou mafo fauma o tātou manatu. Fe foi ai ma le tātou ba ai atu le manuia o saunia i le atua mo i tātou. E le pepelo. E moni wa umana au mai a Yesu mo tātou. Tātou mai le nei tai au tātou te talia le lofa o Keriso. E whātau vai a te ia le mā. Ono le mā fau sa ia te oi māu i le nei tuaso. Yet we all stand. Usul pese lau fai pese. Su mai le nei tai au. Se i wha manuia le tua ia te oi. When we
of God in our lives. And watch this man. They've heard him preach before. Oh, I know I'm never worthy of such love. I'll never find. When he was on the cross, I was on his mind. A look of love was on his face, and the thorns on his head. The blood that was on that scarlet robe, it stained crimson red. Although his eyes were on the crowd that day, he looked ahead in time. When he was on the cross, I was on his mind. He knew. Yes. Amen. Yes. Yes, he loves me. He whose glory makes the heavens shine, so unworthy of such mercy. When he was on the cross, Sing it again. Amen. Pastor Yes. I was on his mind. Yes, he loved me. He whose glory makes the heavens shine, so unworthy of such mercy. When he was on the cross, I was on his mind. O le alofa o le atua. E alofa I le lalolangi a toa. Ai was sui le whainga o le whai upu. Whai mai a le whaatua tua ia Yesu. Pei e linga mai. The more you close to Jesus, o le tele o lou lata ia Yesu, o lou malama le nā I le ti ngā o Yesu e ao ngā. Po le awa le savalinga ti ngā te savali ai. Lata I le ali. Fia lo loto I le ali.
Love the Lord with all your heart. Na vaile e benefitil tingalna. Nei te o manatu tangata o le tua e lofa. Le e loa le whaitau o le whaiupu. E lofa le atua i le lalolangi a toa. Ai a le whaatua tua le tangata i a Yesu. Na te le loa le manuia o le atua lofa. Nang o le wha manatunga le tātou te whaia le lalolangi ni. O le wha manatunga wha manatu. Le wha manatu tangata uma. A o le taunu unga o le wha manatunga. O le tangata fia ia Yesu. O le winga o le talavoi aia ia makau poe i le. Mantua o le wha manatunga na ai umale au so. A le wha manatunga lea ai le malo le atua. E hui atu ia Yesu. E leo popole tangata i le wha manatunga lea whai. Pe a mio leanga e saua ai le wha manatunga. Langa ole. Mele tātou te whaia e whamanatu. Ele i o i le taunu unga e alaina whai mai Yesu. Whatau te ai a pe a tātou ai whaatasi. Ma nei ala le fionga le atua. Tātou te le whai taua ti ngā pe a tātou lata lata i leli. Langa benefitil ti ngā na. Pamalo mole fai au su mai. Na. Pai mai alo awe. Alela talo atu. Pastors and wives, can you come close and pray for them? Lela talo atu mo. La tu uma le lumani. Melena poleal me tinga. O tangata lela talata i le alii. O langa relationship mai Yesu le me tāua. Moni ai te mana o miel wha malo longa. A le me silion tāua ia te oe. O le presence o le atua ia te oe. O le anganga pa ia te oe. Langa e. Ao nei na lata lo loto i leli. E te malama i le tinga na sau Yesu e whai mai. Na tuu le oli o na luma. The joy was with Jesus. Even though he went through the cross. Le oli na i o na luma. After ile atua ilana upue. Fa malama i tatu savalinga o lo tatu savali i langi. Tailan tuspa ia e fola mai i tatu luma. E avoid they don't complain. Avoid they lo sai mani meva pena. E tu maua ia le oli. Nanga lewa sau Yesu na te whaatino mai ia te oe. Whai mai le ia te oe. E whaamanatu ale whaamanatunga. A lela ualu e whaatali mai le malo. Ai whaatasi ma oe. Po i lantou uma. La tu te fia e whātua tua ia Yesu.
After you soon later out. After you long pa iya. After you love to know. Taylor pa ia fa bito yo tangata. Talato loto. As they open their heart to you, Lord Jesus. Father, we thank you for your promise that you will never leave us nor forsake us. Thank you, Jesus. Abatu yale o lau vi inga malau fafitai letu. Hao e tu lai mai voi tua mfain silo limba i lea tua. Malatalata atu lo loto i lea tua. Taylor fa malo longa yo tangata. Taylor fa malo longa I lau kalesia. Taylor pa imai ai mato nei taia. Tuina tu lau kalesia yo mau manuia. After te o mai mato lau. Yesu Keriso. There is none like you. We love you, Lord Jesus. Taylor pa I fa pitoa mo I mato. Watu leo sa upati ya Yesu neta. Hallelujah. Hallelujah, look to Howie. Bless someone next to you. Tato tula ta silava usuma tato bezelea. Ya. Oh
manuia le atua le tama. Le lof tu no lo tu mu ya keriso isu. Ma whanawhana lo nganga pa ia mo I mātou nei o I le whamavau. E whamau lava. Ala langa le aingo le atua amene.